Iqnan khawf tiqpov, Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, aqdui tiqkawv lof-aer yatanq puq yatanq dzoerlar-euq yawbae daefluf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar yawqnavluf jawr-eu aqdui-euq aqkaqzaq maernmr, yawqgar yawqnavluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-anr aqdui yagaq ni, Miqyaer nae cawba ngaeqghae naeqlaf-eu guiqlanq pyeuf mae. Khoer baqdanae yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq yawdzanr heudeuq khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a laer dawqcawq puq-eu lafkhoer ngaeq-eu dawq pyeuf ma. Khoer-euq baqdanae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer nuima aqjox-aer tsaq-awr, aqyawf nuikhanr aqjox-aer shir-awr, aqjox-aer geufmawf-eu nga laer aer-eu garkawv, yawqghaq navluf povluf mae. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr pov-awr nae yawdaef daefmawf-eu mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui yawdaef daef aryamq heu-euq lafkhoer canlaeq luf gar yamawr mae. Teu-eu baqdanae, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui jawrluf ngae, aqdui daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr geufmawf-eu khoerjeq-eu gharduq, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr mawf mir-a. Hawr iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, iqnan aqdui tiqgar maqjawr joer-eu khawf, tiqghaq tiqgar yajawr-eu khawf, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae iqnan lar-ir pawnae maqngeur nar jaqlaer pawnae, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu mirnae, zawr poeq-awr zawr muiq-eu aryamq pyeuf mae. Heu-aq navmaqaer ngae nae Miqyaer aqyawf nae gar mrnaeq laf-eu, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq gharduq pyeuf nga laer mawrlar luf-eu mae. Teu baqdanae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqduimaf naeq-aer joerlar-euq lafkhoer heulof-aer dzawgeuf lar mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjox dzawgeuf lar mawf-eu jeq pyeuf nga laer nar, iqnan uqdzan taq-eu Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq laer uqdzan taq ma. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq aqdui tsawrhaqzaq-eu lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq geufmawf la, aqjox ghae-eu gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir la laer aer-eu garkawv, iqnan aqdui sharnoeq lar kar-eu. Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqdui yahaw ngae, heulof boftaq gar yamawr mae. Aqjeq boftaq nga laer aernar, Mirkaq-euq sanqbof, Mirkaq-euq sanqbof yawhuiq 6, Mirkaq-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 8-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Tiqpov guilar ma. Khoerlof-aer maqngeur-a. Aqgeu jeq muiq-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr jawrmaeq taq-euq mae. Aqduimaf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu, aqmyanluf ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, nuima nanqyuq ni taq-awr, Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu heudeuq mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr aqdui povnya ni, Sanqpaq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr aertaq-euq mae. Tov-aer mar-iq Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq-anr geufmawf-eu nya. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, laftav pawdzer aqduimaf haw-eu nar, 6 hawr 7-eu lafkhoer aqduimaf haw-euq nar, iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq nya-eu mirnae, khoermyav heumyav ni bifnaeq nya-eu mirnae, khoermyav heumyav ni lawrnaeq nya-eu mirnae, aqcawq myav maqtser ngar mrdzaeq nya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer khoergar nuikhanr shir-eu maqngeur-a. Khoeruqtaf, yawqha-euq zaq-anr keuvni, yawqha-euq zaq-anr keuvni, hawr-eu yawr aqbuq maqngeur nar, yawqha-euq aqbur, yawr aqbuq maqaer, yawqha-euq zaq maqaer, aqgeu jeq maqkaq, Jarlif-eu lafkhoer aertaq-euq, yawr aqbuq arher armuir mawr lawrnaeq-awr mrnaeq sharnaeq-eu khawf, heugar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu maqngeur-a. Teu baqdanae yawqha-euq zaq lawrnaeq-eu jeq-anr khawf Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu maqngeur-a. Ngaq-euq iqbax shawr-eu gharduq, ngaq-euq aqli aqyuif ghaq aqyawf-anr lawrnaeq ma, lawrnaeq nmr lor laer aer-awr nae lawrnaeq-eu khawf Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, yawbae 1 yawnyir 8 lafkhoer aqdui hawngae, aqdui-anr mawrlar-eu, khoerlof-aer maqngeur-a. Aqgeu jeq muiq-eu garkawv Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr jawrmaeq taq-euq mae, aernaeq taq-euq mae. Aqduimaf-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq, yawbae 1, yawtsaq yawdawr jeq-anr mr-eu, Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq ngaeq-eu maqngeur, maqtsaq maqdawr-eu jeq tmr-eu maqngeur, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr yawtsaq yawdawr jeq mr-eu, kharngaeq-eu dawq dawqtawvluf, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq aqyawf-euq nuikhanr shirni ngaeqdov tmrdov laf-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf geufmawf mae. Nyiq, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, ngaeq-eu dawq-eu maeqnan, mr-eu caw-eu maeq, mr-eu shar-eu maeqnan, aqdui daefcaw jawrcaw-eu maeqnan, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 13-euq lafkhoer aertaq-euq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heudeuq dawqtawvluf lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdzaeq mae laer aertaq gar yamawr-eu mae. Teu baqdanae iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq-aq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-aq, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Smr, nuima nanqyuni taq-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, dawq ngaeq dawq tmr lar-eu khawf, aqcawq-euq khoertav dav-eu maqngeur, aqcawq-euq lafov awq-eu, hawr-eu ngaeq paq-aer ghae-eu tmr paq-aer ghae-eu dawq-anr nanqyuni taq-awr nae ngaeq nya tmr nya-eu, hawr-eu aqcawq-euq maeqshi nuinanq nuiyu anr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Oeq jeq tiqjeq, Jarlif heu hmq-eu lafkhoer aqdui hawngae, Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu jeq-anr aqyawf geufmawf mae. Tov-aer mar-aer iqnan aqdui, nawq-anr bae-euq yawsanr, ngaq-anr bae-euq yawsanr, nawq-anr bae-euq ghaq hawr-eu ngaq-anr bae-euq ghaq-anr naeq-aer aqmyanluf cawqcawq tafluf ma lor. Nawr aqjox-aer daefluf le, ngar aqjox-aer daefluf le. Heu-aq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, hawr-eu iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu aqduimaf tsawrhaqzaq deuq sharnoeq taqpaq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq nuikhanr shirni yawdaef daefle laer ngeur nar, aqdui can-eu lafkhoer, aqdui yawdaef daef-anr aqdui ya can-eu, aqdui ya mr-eu gar heudeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer, nuima nanqyuni taq-awr nae Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui laejae-awr mr kar-eu. Nyiq tir tiq tir nyiq deuv tiq deuv-euq lafkhoer aqdui par hawlar ma. Nyiq deuv tiq deuv-euq lafkhoer aqdui hawlar ngae, Erpersu-euq sanqbof, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 5, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 17 18-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Yawnyir 17 18-eu lafkhoer boftaq gar yamawr mae. Dawrga maqpar gani, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Yawbae 17-eu lafkhoer dawrga maqpar gani, uqshoe aqduimaf Mirkaq-eu sanqbof lafkhoer yagaq dzer yaf ma. Mirkaq-eu sanqbof lafkhoer aqjeq yagaq dzer yaf nga laer aernar, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu, nuima nanqyuni taq-eu, Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu heudeuq-anr aqdui aqmyanluf laejae kar-eu. Khoeruqtaf, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer dawrga maqpar gani, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awq. Uqshoe aqdzeur yaf-euq Mirkaq sanqbof lafkhoer aqdui aqdzeur yaf khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nuima tsaq-eu daefluf-eu Aqda Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, 18-eu lafkhoer aertaq-euq, jirbaq taqdawr yaef khoer-aq nawq-anr bicawv ir-eu taefmae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Dawq heudawq-anr iqnan hawghae lef ngae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, Yeqsur Kali-anr siqnya ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-anr yawkhav-aer aernaeq mawf-eu tiqdawq pyeuf ma. Jirbaq taqdawr yaef, jirbaq khoer-aq, taqdawr yaef dawrnya mae laer aer-eu maqngeur. Taqdawr yaef laer aertaq-euq taef nya laer iqnan aqduimaf ghawqmya ghaq dawrluf mae. Jirbaq hawr-eu aqgaf dzaruir laer aer-aq beugar duq jav. Iqnan aqduimaf arsiq-eu dzaruir dawr-eu khoer-aq jirbaq laer maqsawr-a. Aerkhawf, iqnan Jarlif dawqkawq-eu dawq lafkhoer jirbaq taqdawr yaef. Mirnan nan tiqghaq-anr aernaeq ma, nawr jirbaq dawr mirnae yaefler-euq nya lor, maqngeur nar maqdawr mirnav-aer yaefler nya lor. Aerkhawf ngar aernaeq-aq, aqjeq aernaeq nga laer nar, jirbaq laer aer-eu teu-aq, iqnan nawr dawr-euq mirnae yaef-eu maqngeur. Maqdawr mirnav-aer yaefler-awr, maqdawr mirnav-aer yaefler-euq mirnae nawr dawr-euq mae. Dawrmawf-eu nuima anrlar taq-euq mirnae, khoer-aq yaefler dzeur-euq mae. Teu-eu baqdanae, yawf-awr ya aernar, jirbaq taqdawr yaef khoer-aq nawq-anr bicawv ir taef mae. Dawr-eu mirnae nawr ya cawv ir. Aerkhawf, iqnan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq-aq, aqgeu jeq geufmawf nga laer aernar, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-euq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Teu baqdanae gaq yaef nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-euq lafkhoer aqdui yawdaef daefluf ngae, uqshoe Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aertaq luf, dawr ga maqpar gani, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr bimr mawf-eu jeq-anr laejae mr-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqdui pov kar-eu, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui mrnya ni, aqdui laejae kar-eu, dawr ga maqpar gani, aqcawq lof-aer maqpar gani, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu laf ni daef-eu tsawrhaq deuq lof-aer maqdaef ni, iqnan Kalizaq nga laer dawqtawvluf Yeqsur Kali siqnya mae laf, siqnya-eu tsawrhaq maqngeur. Maqsiq nya-eu mirnae, nuima nuinanq nuiyu taq-eu maqanr, ghoer-eu gaq-eu jeq-eu lafkhoer sarjax zif-eu jeq maqanr, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr zmq-eu jeq myaqjaeq mae. Teu baqdanae, iqnan laer aernya-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui yawdaef daefluf ngae, iqnan aqdui maqsar noeq paq-aer ghae Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoelar-euq ma. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 13-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer aqmyanluf gar mrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer aqmyanluf gar mrluf mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima keuv-eu lafkhoer gar heudeuq-anr aqdui mrnya sharnya ni, hawr-eu Miqyaer-euq nuikhanr mrnya sharnya ni, nuima-euq lafkhoer aqmyanluf Miqyaer gar mrluf mae. Teumirnae iqnan laer aernya aryamq heu yamq-anr aqdui noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq nuima tsaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui laejae-awr povlar kar-eu laer gaq aqyuif aqnyir maernmr cawq deuq naeq-aer Jarlif-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae dawqcawq sharnoeq sharsawr-eu jeq, dawqcawq puq-eu lafkhoer ngaeq-eu tmr-eu dawq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-anr aqdui yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu hawr-eu aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq-eu lafkhoer aqdui yawdaef daefnya ni, Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqdui ghoeluf ma. Teu baqdanae, iqnan aryamq heu yamq aqdui-euq khoertav aryamq tsaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, Jarlif heu hmq-anr ghoe-awr nae aqdui ya aer nar, arsaq saq-eu lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 4, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 3-euq lafkhoer aertaq-euq, nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer jawr-awr, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr maqbanq maqmuv ni daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Heu-aq iqnan aqduimaf yawdaef daef aryamq lafkhoer Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui pov-eu gharduq, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni-eu gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer jawr-awr, yawmuiq yawshawr shawr-aer jawr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf geufmawf-eu mae. Teubaqda nae uqshoe ba aer dzeur yaf-eu lof-aer, Mirkaq-euq sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr aer dzeur yaf-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf geufmawf-awr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Khoermirnae, Tersaqlorni-euq sanqbof, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 3-euq lafkhoer aertaq lof, nawmaf yawmuiq yawshawr shawr-aer jawr-awr, aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr maqbanq ni daef gar Miqyaer geufmawf mae. Teubaqda nae, mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq laer aertaq, nawr nawq-eu ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaqnya ni, nawr nawq-eu ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer nawr aqcawq-anr gaqnya ni, nawr nawq-eu yawf-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-eu yawf-anr gaqnya ni, Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqcawq-euq miqzaq yozaq naeq-aer banq-eu, aqcawq-euq miqzaq yozaq naeq-aer banq-awr muiq-eu, aqcawq-euq miqzaq yozaq naeq-aer joe-eu, heudeuq-aq, aqcawq-euq nymr-anr keuvni, aqcawq-euq nymrdanq-anr keuvni, aqcawq-euq nymrkhanq-anr keuvni, aqdui mrcawv naeq-awr ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr. Yawqha-euq nuinoeq-anr yawqha-euq nuikhanr shirni taef-aer mrmawf-eu mae. Teumirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq-anr aqduimaf povlar kar-eu, aqduimaf hawlar kar-eu, Miqyaer aqyawf-euq nuima tsaq-anr aqyawf geufmawf-eu jeq-aq, Mirkaq-euq sanqbof-eu lafkhoer, yawhuiq 6 yawnyir 8-eu lafkhoer aertaq-eu dawq-anr aqdui arsaq saq yaf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr gaq-eu jeq-aq, aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq-aq, jeqzaq ghawqmyani lawrnaeq nya-eu mirnae, yawqha-euq aqli aqyuif ghaq lawrnaeq nya-eu mirnae, Miqyaer geufmawf-eu maqngeur-a. Miqyaer nuikhanr shir-eu maqngeur-a. Teubaqda nae iqnan Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq taq-eu dawq-anr aqduimaf narhaq-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui povlar kar-eu, oeqdawq Mirkaq sanqbof lafkhoer aqdui nymr nymr-aer dzawgeuf lar ma. Miqyaer geufmawf-eu jeq, tiq, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Nyiq, aqmyanluf zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Smr, nuima nanqyuf ni taq-awr yawdaef daef-eu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Oe, Miqyaer aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr aqdui pov-awr yawdaef daef-eu gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer ghoe-awr nae, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ya joer-eu lafkhoer ghaq ya yurgeuf-eu mirnae, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq yawqnaeq noeq ngae maqdov, laqkhaq caer-eu nuisar of guiqlanq yawdzanr kharya gaq yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf guiqlanq huiqma.